Swastiastu. Titiang Ni Wayan Ranti Pratiwi, perwakilan saking kelas 10 IPS 3, jagi ngwacén puisi Bali. Sané mamurda Wana Kerti. Wana, wana sané limbar lan asri puniki. Taru-tarunyané sané nyujuh langit. Titiang ngadeg driki nyingakin kaasriannyané. Sané mawinan manah titiangé trep. Rikala titiang mamargi, titiang cingak kahuripan sané wénten driki. Wana, wana sané resik lan wilis. Rikala semeng, Sang Surya sampun masinar driki. Sakadi liang tan pasebet, kumbang-kumbangnyané sané liang misep sari. Dumugi ten wénten sané ngegeseng wana titiang niki. Ngiring generasi muda sareng sami nyaga kelestarian wana puniki. Ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang wana asri lan wana lestari. Amunika dumun puisi sané titiang wacén, yéning wénten iwang, titiang nunas ampura. Titiang puputang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi.